Also och wann ech dat Gebai schonn gefillt 100 mol gesinn hunn, sinn ech ëmmer erëm erstaunt wéi schéin et ass. Salut Will, schéin de Palais, hein? Moien, wat wëllt dir dann erëm vu mir? Bonjour Will, reeg dech dach net ëmmer sou op. Mir freeën eis op dech an du léiers mat eis ëmmer eppes bäi. Firwat stees de iwwerhaapt hei virum Palais? Hues du déi aner Säit scho gesinn? Déi ass genau sou schéin. Komm mol eng Kéier mat. Oh hei jo, 't ass jo genau esou schéin wéi virauser. Also am léifsten géif ech jo eragoen, mee dofir sinn ech net royal genuch. Also mat där Tenue géings de jo souwisou net erakommen. Wat ass dann u mengem Outfit esou schlëmm? Wéi soll ech et soen, 't ass net elegant genuch. Will, ech kann dir jo mäin Zylinder léinen, da klappt et vläit. Quatsch, dee mécht mech nach just méi al wéi ech scho sinn. Sorry Ed, mee do muss ech dem Will awer Recht ginn. Dir laacht, mee bis an d'zwanzegt Joerhonnert eran war den Zylinder e Symbol fir déi gehuewe Gesellschaft. Dat stëmmt, mee dat war awer net ëmmer esou. An der Franséischer Revolutioun gouf den Zylinder zum Symbol fir d'Fräiheet an d'Gläichheet vun alle Bierger. Jo, dofir ass den Zylinder och zum typeschen Hutt fir Kutscher a Schaaschteschbotzer ginn. Den Zylinder steet fir si als Symbol vun der berufflecher Indépendance. Zwar e bëssen onpraktesch, wann ee mech freet, mee bon, an awer. Een Hutt als Statussymbol, ech froe mech elo grad, wat hautjesdaags ee Statussymbol ass. Gutt Fro. Villäicht en deieren Handy oder een décken Auto? Mäin Noper téint ëmmer mat sengem décken SUV virun der Dier. Warscheinlech ass dat säi Statussymbol. Jo, mee dann hunn ech awer léiwer selwer en Zylinder um Kapp wéi en décken Auto. Dat ass vill méi stylesch. Du kanns jo och keen Auto fueren an du kanns och net fléien. Wat kanns du eigentlech? Jiddwerfalls muss ech just ëmmer oppassen, dass mäin Zylinder net eroffält. Doheem leen ech en dann a meng Huttkëscht, sou eng wéi dës. Deng Hutt wat? Huttkëscht! So, héiers du schlecht, Will? Wou soll ech da soss mäin deieren a wonnerschéinen Zylinder himaan, wann en net op mengem Kapp ass? Wat eppes! Fréier, wou et méi üblech war, Zylinderen ze droen, hunn d'Leit se och missen iergendwou versuergen. Et wollt och kee mat stëbsegen Hitt ronderëm lafen. Déi heiten zum Beispill, déi Liederskëscht, eng Zylinder-Reeskëscht fir genee ze sinn, gouf vun der Chapellerie Mersch-Berweiler verkaf. Also an engem Buttik hei direkt ëm d'Eck, an der Rue de la Reine. Cool, hein? Bon, lo hues de mir Loscht gemeet fir och een Hutt kafen ze goen, awer bestëmmt keen Zylinder, dat gesäit mer dann awer e bëssen almoudesch aus. Mä dofir muss dann d'Louvinisgaass, do ass nach deen eenzegen Huttbuttik an der Stad. Jo, nach ëmmer haten d'Leit gären eppes um Kapp. Hautdesdaags ass et virun allem fir sech géint d'Keelt, de Reen oder d'Sonn ze schützen. Am Réimesche Räich huet eng Kappbedeckung Fräiheet bedeit. Wa Sklave fräigelooss goufen, da kruten se ganz oft en Hutt geschenkt. An et zitt ee jo och net fir näischt den Hutt virun enger Persoun. Ah jo, dat soen ech och oft. Mee wouhier kënnt dee Sproch iwwerhaapt? Dat kënnt aus dem Mëttelalter. Wann een engem d'Éier wollt erweisen, dann huet een den Hutt gezunn, fir sech dem Géintiwwer symbolesch z'ënnerwerfen. Interessant, gell? Ah, Mëttelalter sees de? Na, hätt ech elo net geduecht. Mee bon, merci fir d'Erklärung, dir zwou Braddelkëschten. Ma gär geschitt. Sou, ech si lo fort. A wou gees du? Den Ed huet en Date mat enger Dauf op der Pless. Ma op e Rendez-vous. Oh, da vill Spaass! An loss keng fléien. Hei, 't ass gutt elo. A wuer, dir zwee. Jo, Äddi dann. Majo Will, ech maache mech dann och emol, ech muss an d'Botzerei meng Kap siche goen. Ciao!